Nyota imea Kisii chikibere chiaetire nigo mobisomone ase wizara yobwerani bwa mang'ana yekerero Stephen Sabuke anyara koba akakora Omoroberio bokounengia baria bachorirwe ase Omoroberio yo imesukuru yokwenana amaigerio yobobundi ya Kisii hasa atebire buna iganga ya serikali no gokonya ABASAE erio kwerikia erio konyora obokonyi bokwegendereria ase AMAGIMA abo erio baerike ase emirimo gukora omuchando bosobokora omuchando bokobora kwemirimo ase ABASAE ime yense ya Kenya Bethel machini nwarenga ase chinsemecho Robert Rwase nchire wikira Mobiso monene se wizara yobwerani na mang'ana yekerero Stephen Sabuke chikurero nigo arairo Omoroberio bokoba unengia balia baichuria ase Omoroberio Nyota ase skuru yokwena na maigero yobobundi ya Kisii lero twechagaiga kobwati program ya Nyota twa launch tema tukae tremake program ya Nyota yaligireti abana abake aba youth bali miaka 18 ni miaka 29 mono bali bata eternity form 4 bigite form 4 nanse egere abana abu bachebelike batebe ikigen amagani abana radia ngi batagite bakonyo Gokwana nabarike mang'ana maya nigo Isabuke aereire ekirenga niganga y'Omoroberio yoiga gokonya ABASAE ase birenge biga bitatu President kabeke bintu bitatu bakora na World Bank igentege tangani abana mpale babwate bebundisire bintu bakolire lakini batawa certificate tukunyereka recognition of prior learning abandi bari mechanical abandi bari plumber abandi bari electrician abandi bari mason bakorega sinki yakini batawa certificate wetere program serikali ya rigirete karanga kere kwaro lekani no batega se yo egera yo certificate jigo konyo yari chigas. Number 2, on the job training tukura OCHE abana bandi bali bwate certificate abandi bali banyore bundi banyore lakini batanya konyora kazi bateme korra bakolega se practical bayi opportunity TVET wasande se no ne company no manufacturing baende bateme kazi yabo egere balani on the job namba isato amangana ye biashara na mangana yo konyora income isabanyene abana bandi bali bakolitikiringe ndo baligereti batatenga yaya anyindira nyore bya sanke nyekonye biashara entrepreneurship Chingo kicho nigo Isabuka eraire buna Omoroberio rero no kubonenge bali baichoria na konyora ujumbe buna mbaikiranitse bintu biganeirie ilero twalkuligere rero ego test edigelinga norweta saya info igete sense ande tobwatigas krei bia very confirmed oende ese mtandao wanza maswali make korora kuzinu bwato bongo biashara kuzinu bwate birengeli biashara like an entrepreneur mind confirm inte bisidi very nice kiro montago eta terima temo gocho kuguso ete wa test wala nyakyutage pas kuzinya kyolengeret kero wa trayo e program yite cyo summarize kere word abana 70 ba qualify ko uchiri bwa 50 usiengi makoba to bwate ji word 45 abana chiri busato 150 bagocha konyora onse abanyaruka nabamura egere bekonye bachake ne ntangani face ntangani ya manganaya akoera nantojito face 2 ne yende paka chike 20 billion kagara bono iga program ye koira 5 billion euro to World Bank asabona tabiruni ganga ya serikali no gokonya abantu ele kugenderia AMAGIMA abo so rero validation to korabanto libeligete kuseno obale ande babuga tigenteke mpache batebi gugwetera abantu ba MSME nyakiba kwelika nyakiba kwenda paka ka banyori chibese chigo cyo bwana ne ntwe serikali turega gokonya abantu baitu gusaba abantu baitu. That's really our work, and today we had to come out for the youth, so I'm actually going out to all the 9 constituencies. So with the county commissioner now, we are going to the next place just to see how it's going, to also make sure that the process is fair, and also just to give confirmation that nobody will be left out. Every single youth who turned up today will actually be recorded, taken through the procedure of validation until they are all finished, and then they'll be explained the next process. And because we also have their contact now, we shall continue engaging them in different programs, whether this one or other programs. Kuripotiria Soko TV kure kaunti ya Kisii Nchepethuel Machin.